Su centru-destra, a pustis de unos cantos addòbios, at detzisu chi at a èssere su candidadu a sìndicu de sa tzitade metropolitana de Casteddu. Semus faeddende de Alessandra Zedda, ex vicepresidente de su Cussizu regionale in sa Giunta Solinas. Su nùmene suo l'ant cumpartiu su bonu de sas fortzas polìticas de centru-destra presentes a sos addòbios e l'ant dadu a ischire custu manzanu in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta. Ma in su centru-destra sardu una cuntierra, difatis su Partiu Sardu at detzisu de abbandonare sa coalitzione pròpriu pro neche de sa candidadura a sìndicu de Alessandra Zedda. Una nòmina apogiada dae sa Lega e dae sos centristas, botzada dae su Partiu Sardu, chi fit apogiande s'ex assessore regionale a su turismu Gianni Chessa e chi at decraradu chi naban chi nono a dinàmicas polìticas ofensivas e malas a bajulare. Sichin sas indàgines de sa Procura de sa Repùblica de Nùgoro chin s'azudu de s'iscuadra mòbile de sa Questura e de sos pompieris pro cumprender comente est capitada sa disgràssia ue lunis sun mortos Patrick Zola e Itan Romano. Batòrdichi pessones eredes de su terrinu ue s'acatat su fràvicu abbandonadu, iscritas a su registru de sos indagados pro su reatu de omicìdiu colposu plùrimu agravadu, un'atu netzessàriu pro permìtere unas cantas atividades tècnicas. Àteras informatziones sunt arribadas dae sa notomia disposta dae su magistradu titolare de s'inchiesta, Riccardo Belfiori. S'interru de sos duos pitzinnos l'an a fàghere cras manzanu a sas deche in sa crèsia de Santu Dumìniche Savio. Sa missa l'at a nàrrere Mussennor Antonello Mura, pìscamu de Nùgoro e de Lanusè. Su sìndicu Andrea Soddu pro cras at decraradu su corrutu tzitadinu, in solidariedade chin sas famìllias corfias de custa disgràssia. In una nota, Soddu at sutalineadu chi in custa manera cheret cumpartire su dolore de totu sa comunidade nugoresa. Chin s'ordinàntzia si disponet de tancare totu sos esercìtzios commerciales dae sas deche a sas deche e cuartu, abbassiende sas serrandas. Su sìndicu Soddu at pedidu a sos tzitadinos de picare parte a s'interru e a sos dirigentes iscolàsticos de abarrare unu minutu mudos comente sinzale de dolore e de currutu. Sa sìndica de Guasila Paola Casula, eleta cussizera regionale chin Sinistra Futura, diat pòdere diventare assessora a s'agricoltura e su progressista Gianfranco Satta assessore a s'indùstria. Custas sas ùrtimas novas riguardu a sos assessores regionales essias in sas ùrtimas oras e si galu non s'ischit chie at a picare sa dèlega pro su turismu intre s'ex sìndicu de Casteddu Sardu Franco Cuccureddu e sa ex sìndica de Pula Carla Medau, ambos de Orizzonte Comune, pro sos trasportos b'est sa novidade de s'abocadu Giovanni Dore in quota Uniti per Todde. Sos Cinque Stelle fortzis an acatadu sa dèlega zusta, cussa a su traballu pro cuntentare a Desirée Manca, sa prus votada. Paren cunfirmados sos traballos pùblicos a su tataresu de Alleanza Rosso Verdi Antonio Piu, Sa sanidade sighit a èssere sa dèlega riservada a sa detzisione de sa presidente de sa Regione chi promitit de la cumpartire ma paret difìtzile a pònnere paris sas cumpetèntzias chi rechedet sa Todde chin su chi cheren sas currentes de sos partidos. L'ana presentadu eris in Cuartu su sàgiu de Giancarlo Porcu Un ribelle nell'ombra, vita e opera di Pasquale Dessanai, In s'àmbitu de sa rassigna literària Via Convento, organizada dae su Comune de Cuartu, chi cada mèrcuris a borta 'e die dae duos annos valorizat sas menzus produtziones de s'editoria sarda in sos aposentos de s'ex cumbentu de sos Capucinos, sede istitutzionale de su sìndicu e oramai centru culturale de importu de s'àrea metropolitana. In su libru s'autore contat chin contipizu filològicu sa vida, sos segretos e sos issèperos de unu poeta intelletuale nugoresu reberde. In Dessanai apo pòtiu fàghere su caminu de totu custos issèperos chi at fatu issu in s'òpera, chirchende de bìdere si b'at càmbios, mudamentos in su in s'isseperare sa limba e l'apo atzapadu, colat dae su logudoresu poèticu chi non nche dassat mai Est importante finas custu ca sichit una traditzione, però colat dae custu a su nugoresu, incumintzat a impreare su nugoresu cando depet faeddare de sa zente povera o depet faghere una critica sotziale, namus, ecco, de sa Nugoro de su tempus e custu est unu de sos cambios chi apo chi apo bocadu a campu in s'opera de Dessanai. Una fila longa de zente a cada ispetàculu, su teatru prenu a isticcu, fintzas in sos manzanos dedicados a sas iscolas. Atores de primore pro impersonare personàgios eternos chi torran a bida essinde-che dae sas pàginas de unu de sos romanzos prus bellos de sa literadura mundiale pro artziare a parcu faeddende sardu. S'ispetàculu Il giorno del giudizio, produidu dae Sardegna Teatro e Isre chin sa regia de Marco Spiga, est istadu unu disafiu dòpiu, adatare un'òpera literària gai famada in sardu pro su teatru. Su resurtadu est istadu ispantosu. Sa limba de su coro de Sarbadore Satta at contadu chin sentidu sa zente comune, cussa zente chi at trabicadu e trabicat galu oje sas carreras e sos gurutos de Nùgoro chin sos dolores e sa cuntentesa, sas brullas e su prantu. Namus chi su chi si biet in s'ispetàculu e su chi b'at iscritu in su libru si podet galu, est galu una fotografia de sa Nùgoro de como, no est meda diversa, sunt cambiados sos tempos, però sa manera de ragionare, de sos contulariùmenes, de tzilleri, de su tettamanzi, su de picare in ziru sos àteros, ma finas su de èssere cuncordos chin d'unu ch'at dificultade comente podet èssere totu sa cumpagnia de su Tettamanzi de su Tettamanzi chin Fileddu. E pro che bocare pregiudìtzios e ideas frassas supra su sardu e mantenner s'ispera chi b'apat unu benidore in sos ispetàculos dedicados a sos pitzinnos de sas iscolas, manna est istada s'atentzione pro sa rapresentatzione. Sa sorpresa prus manna est istada cando amus fatu sos duos manzanos chin sas iscolas, pessavamus de de aer carchi dificultade, imbetzes sos pitzinnos sun istados meda bravos, b'aiat unu unu silentziu propriu si bidiat chi fin interessados. E poi meda chie at coinvoltu sa familia, sun bennidos sos genitores, calicunu s'at comporadu su libru, insomma est istada una bella soddisfatzione dae custu puntu de vista. Est istadu Gianni Cossu chi at dadu vida a s'iscenegiadura de Marco Spiga, picande a manu tenta sos atores pro tèssere totus sa matessi trama, ghiados petzi dae su coro e dae su sardu, pro torrare una màzine de Nùgoro chi s'acatat galu oje.